Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, moikhan jane nishina April 19 te Nagaland te etu Lok Sabha election hobole ase. To etu karne aji Dimapur te takhan etu state stadium te gari khan election duty khan karne ite jama hoina ase. To etu tu kuntu constituency te phata bole ase, etu la opor te details huda hudi kuri sabo ahibi. Thank you sir, time dia karne. Okay sir, etu election duty karne to etu gari khan tu kuntu jaga te dispatch hobole ase na? Etu aji gari jama hoi kena thaka toh Dimapur 1, 2 and 3 constituency karne jama kuri kena rakha ase. To sir, kiman gari thakibo na? Etu tinta constituency milai kena around 172 polling stations ase. To moikhan requirement tu ini 800 nishina gari lagi ase. To etu requirement hisab te toh punchi kena ase etu gari na. Acha, etu gari khan tu dispatch tu kile hobole ase na sir? Etu aji aha gari khan toh aji toh aji ground te rakhibo. Etu polling officials karne dispatch toh kali hi kuribo. Etu kali phujor 8 baji para shuru kuri kena etu polling officers khan ke ekta ekta pathai dibo. Acha, to sir, etu driver karne toh tahan la accommodation khan toh kinika hoise na sir? Etu upai nai, for security reasons gari khan toh yate rakhi. Aro accommodation dibo koile bi driver khan bishi ase. To election time te toh ini hodai ini tahan driver khan toh gari te humai thake. To sir, gas pani la toh kutu ase ase to? Etu gas pani 1, 2 toh Chumukedima district para sabo. Acha, aru apni etu election duty kura toh aji first time ase, poila bi kuri ahishe na? Nai, poila bi kurishe. Last year election la toh? Hoi, kurishe. Acha, to apni khan etu bhat khawole karne nohole tia khan toh government khan dishe na? Hoi, dishe, dia toh dishe. Acha, acha. Kiman dishe na tahan? 900. Kiman days karne etu 900 dishe? 2 din karne. Hoi. Acha, to apni khan la hisab te to 900 to kafi ase na, na kinika? Thik ase kobole to. Ek din to 100, 200 jabo kha to. Aru shikar khan milai na 900 to hoi jabo. To viewers, moikhan etu la opor te huda hudi kura time te sir para janai dishe ki etu gari khan tu Dimapur 1, 2, 3 la constituency karne ase, aru kali 8 baji te tahan etu gari khan dispatch hobole ase koina janai di ase. To aji karne iman ase. For more news update, keep watching NLTV. Moi Opportunity Boli with my video journalist Tovi Ayemi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.